Меня вообще, конечно, поразил тогда ум этого человека, его талант, говорить уметь, э, держаться. Это очень важно, для, особенно когда разговариваешь на уровне государства. И отец грамотный был Кемал-ага, и мать. Все они участники возвращения нашего народа на свою историческую родину. Вот, и поэтому мы рано весной, 9 апреля, день рождения Ролана, решили провести встречу односельчан. Bu köy aqqında bek bilem, yahşı mevası bar eken, bağçamız bar edi, babam bağçada çalışa edi. Qayda, qayda oynağan yerimiz, mına bu bütün köy bizim edi. Qayda istesek, anda oynay edik. Mına bu aralıqtan özenge cuvunmağa çapa edik, mına özenimiz bu yerde.